Di parti di Indebon, nos ta super kontentu i orguyoso di Aqua Speed. No ta promé bia ku nos ta traha ku Aqua Speed i awor aki nos ta bezig ku Regata. Regata ta su 55 aña i Indebon ta para 100% tras di Aqua Speed i lokual ku Aqua Speed mester di dje, Indebon ta kooperá i ta yuda pa nos por krese nos regata pa kada aña e bira aún mas grandi. Di parti Indebon, nos ta traha ku Aqua Speed den parti di laman i einan ta kaminda nos ta yuda full i e parti di tera ta kai bou skal ku un bes aki meneer Thomas mes lo splika. Ami komo mucha a lanta na Boneiru, Regata tabata grandi i awe e ta 55 aña. Mi deseo ta pa yega aún mas grandi manera m'a lanta tempu mi tabata chikitu. Dus, e aña aki, pa promé bia komité komo hefe, mi ta sostené Aqua Speed 100% i nos lo bai sigui hasié aún mas, nos lo bai traha mas estrecho, mas serka ku otro, pa asina ku e por krese. Manera diputado a kaba di bisa, nos mester kuminsá traha mas trempan, e tin tur su rason. Mi ke pa ora e regata aki pasa pa fin di aña mes, nos lo sinta ku Aqua Speed, asina ora aña habri, nos por tin un plan en grande, kaminda 56, 57, 58 i ora nos yega 60, pueblo i mundu eifonan por gosa di un regata aún mas grandi. Di parti Indebon, un danki, nos ta yama tambe henter komunidat pa sostené Regata i tambe yama tur djafó pa bin Boneiru, bin gosa nos regata, pasobra Boneiru ta dushi i Regata ta en grande, bin gos'é.